In hih munah bel bang hiam cih leh state constitution kinei ding, state khat i cih hang zong tun mi tawh en leng hih i Kawlzang ah bel tun Kawl tawh, Zo tawh, Sianni tawh, Sen tawh, Kala tawh om ngeingai hangin ei Zogam leuleu ah bel midang tawh i kipat lohna bel namdangte pen kisim thei tam lo. Gawlkhate zong Zomi suak kei ta. In tua mah banga i Sente nangawn Tedim banga inn khat inn thum kisim thei. Ahi hang leitungah a tamzaw bel gam khat i cih sam hang minam khat i gam ahi hang namdangte zong om. In dena i cih dana Sia Zam Bawi tawh etteh kik dan le nam khat le nam khat omkhawm ahi hang kilem nadia hih bang punan hiam cih leh hih state constitution i kisam mah banga federal gamah self determination i neih hanga bangteng kisam ding hiam cih leh a tomkim cingah a kithauhpiakna pen nam khat le nam khat kizahtak nading. Inah khatna ngeinate khantoh nadinga bawl nading mate. Inah tua banah zumlai, zumlai a tung. Tun Kawlgamah en bang zumlai a zang? Bang zumlai zang hi le? Tu ei nangawn hi a Kawl lai tawh lai kihel kei. Inah self determination koi ciang tung ta in om vua le? Om maw om lo? Zomite Kawl lai bang tawh lai kihel kei, kam Zo pau a pau inah. Mate, zum, Zogam ciangah zong i Zo lai i zat theih nading kisam na sau hia le? Gambup lai zong kisam ding maw, official om ding, ahi hanga state day ah zong tua zat ding kisam. Inah India bang pen nam tam mahmah in amau a pau zang kawikawi e. Hia zong India khualzin ei sang a siam lawm in cin. A sum tung nangawn va zong nam 17 tawh lai ate. Minam. Tua dan a, tua dan kisam e. I gam khat ah self determination kisap dan. En tua ciang tung nai lo. Tua nangawn ganhingpi khat suang hi lai. I na pen humpi khat suang bia buaina tua sum a zang hi lai na. In tua bana a thumna i zumte ah, te a zung a kipan nam ke a kipan nam tuamtuamte a tamna i paute zat dan hi. Inah tua tak bang pen zato pai, Kawlpi mahmah, hih pa mah zato mahmah, sanggamte zato lum, giahpih kul pen a gim hi lo, Kawlpau thei lo. Giahpih kei ta leng zong a lem hi le, ahi hanga a giahpih kul hong om bang hiam ci Kawlpau thei lo. Zato sung mahmah zong ei mi sia sia mah vet om sam in ahi hang Kawlpau thei lo ei ca giahpih kul khong om den e. Ai kei leh kigiahpih lote zong i gei a te va pai kha leng Kawlpau thei lote pen siavuante ruang lele en bata pian mang va sep pak khong tuak mun za kei bang. In hih munte ah kampau pen kitheihpih kul mahmah cihna hi e. Hih bel amah lai sungah te a yung cin zato khong a kipan public center te ah pen nam minam kim lai paute zat ding thupi cihna. Tua banah sangah ngeina lai tawh sin ding. In ei kiang bel Zolai, Zolai bang a le ciamnuihna kigen. Zolai tan li ciatciat mate. Kuamah ki neu muh tuan thei lo mate. Nang zong Zolai tan li, kei zong Zolai tan li kicin ciamnuihna. Kamkhen bangin Zolai tan li tawh top 10 cin te dima. Ina tua khong om in tua nangawn pen kisinsak lo in 90 khit, 95 khit ang kikhak in tun kisin kik thei diang om in hiang kibuaibuai lai. Ina tua ciang kitung. In tua pana ei i ngeina tangthute tua a kibawl bel zak om ina hoih taka kihih nai lo. In a kisapna thu hi e. Tua hi a ban nga le. ဟုတ်ကဲ့။ ဆရာမနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအောက်မှာနည်းနည်းအောက်ရောက်နေတယ်။ ခုနကမေးခွန်းအတိုင်းပဲ ဟိုအသေဖျက်မှုတွေသူခံနေရတယ်။ ဆုံးသူသာပြီးသွားတယ်၊ နာမည်ပါဖျက်ခံနေရတယ်။ ဒါကြောင့်အမှန်တရားအတိုင်း ဆရာမအတွက်အမှန်တရားတဲ့တရားမျှတမှုပေါ်ပေါက်ဖို့ ဒါကျွန်တော်တို့မဖြစ်မနေ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေဆက်လက်ကြိုးစားပေးသွားပါမယ်။ ခုနအပေါ်မှာရေးထားတဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်ဆိုရေးထားတယ်။ စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်က ဒီမဏိပူရ်ကသည်းလက်နက်ကိုင်အရေးကို စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်ဖွဲ့စည်းဖို့ ကျွန်တော်တို့မှာဘာမှအာဏာမရှိဘူး။ ဒါကြောင့်နိုင်ငံတော်အစိုးရ၊ တပ်မတော်နဲ့လွှတ်တော်ကနေ ဒီတရားမဝင်နေထိုင်နေတဲ့မဏိပူရ်ကသည်းလက်နက်ကိုင်အရေးကို စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်ဖွဲ့စည်းပြီးတော့ ဥပဒေမှာပြဋ္ဌာန်းထားတဲ့အတိုင်းအရေးယူကြပါ။ သူတို့ကို နေရာပေးတဲ့ ဌာနဆိုင်ရာ ဝန်ထမ်းအသီးသီးကိုလည်း အဆင့်ဆင့်ကိုလည်း အရေးယူပါဆိုပြီး သမ္မတဆီ စာတင်တော့ တောင်းထားတယ်။ ကျွန်တော်တို့ အရပ်ဘက်ကနေ အများဆုံး လုပ်နိုင်တာက ဆရာမအတွက် အမှန်တရားနဲ့ တရားမျှတမှု ပေါ်ပေါက်ဖို့၊ ခုနက ဒီဘက်က ဆရာမင်းသလိုပဲ ဒီ နှုန်းနဲ့ ဟို အတိတိကျကျ systematically ကျွန်တော်တို့ ထုတ်ပြန်နိုင်တဲ့အထိ ဆက်ပြီး ကြိုးစားပါမယ်။ ဆရာမရဲ့အကြောင်း ဒီဖြစ်စဉ်အပေါ်ပေါ့နော်၊ အဲ့ဒါလေး ပါမယ်။ Pu Moses Kim Tawng tawh kisai Zomi Political Coordination Committee, ZPCC ten thupulak khiatna nei. A beisa kum 2021 kum November kha 29 ni-in Kalaymyo pan Tedim lam zuan a Zomi Charter thupute a puato Pu Moses Kim Tawng pen lam kawmkal a om Taigen khua pan kiman hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat khit zawh tun kha nih bang cing ta a, tuma ni guk ciangah Pu Moses Kim Tawng pen kua kipawlnate mat si maw hing maw cih zong kithei lo hi. Zani February kha ni 6 ni-in Zomi Political Coordination Committee ten Pu Moses Kim Tawng tawh kisai thupulakna uah Pu Moses Kim Tawng pen CDM thautawi pawlten suamlum ci uh a, amau thupulakna sungah zong Pu Moses Kim Tawng a kimat nitakin CDM makai khat in Pu Moses Kim Tawng innkuanpihte kiangah phone tawh hopih uh a, Kim Tawng na man phot ung, thudot nop nei ka hih manun a man ka hi uh hi. Ko CDM hi ung ci-in thu ko ci uh hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat ni-in CDM pawlah makai khat ahi Lian Bawi in Pu Moses Kim Tawng a kimat ni le a kimatna munah CDM te bek dom lo CNA pawl le PDF Zoland te zong khialin Taigen khuanai ah duty uh hi ci-in ZRA EC galkap mang khat tungah phone tawh hopih ci hi. ZPCC te thupulakna sungah ahileh Pu Moses Kim Tawng pen Kalaymyo pan Tedim lam zuanin a pai laitak Taigen khua pan Civil Defense Militia CDM kici thautawiten man uh hi. Tua bang a matna uh pan suamlum uh ahih manun Zomi Political Coordination Committee le Zomi Revolutionary Army nisuahna lam galkap zum ZPCC le ZRA EC pawlpi in a suamlum CDM thautawi pawlte tungah nakpitakin kimawhsakin lungkim lohna thu kipia ci-in thupulakna neikhia uh hi. CDM thautawi pawl in Taigen khua sungah amau tawlgakna inn sungah a bawlsiatna hangun Pu Kim Tawng thuaklahnate, taunate pen PDF Zoland pawlte tawlngakna innbuk sung nangawn pan kiza-in simmawhnate a thuak zawh nawn lo a tawpkhakna ah husang zo nawn loin hong nusia cih thu PDF Zoland kipawlna lut khat in ZRA EC te tungah gen ci-in zong ZPCC te thusuahna sungah kihel lai hi. Tua banah Pu Moses Kim Tuang a suamlum CDM thautawi pawl tungah Zogam le Zomi min tawh thuman taka thukhenna bawl ding le CDM thautawi pawl lam panin ZRA EC galkapte tawh kisai zuau thu genkhiatnate, phuaktawm thute media tuamtuamte pan suaksak nawn loh ding thu kipia a, tua kipan zuau thu a phuahtawm lai uh leh a kilawm bangin thu kikhen ding ci-in ZPCC te thu pulak khiatna sungah kihel lai hi. ZPCC ZRA EC ten February kha ni 6 ni pen Pu Kim Tuang kum 40 cin ni ahih manin tua ni lapa a luanghawm paihna mun theihsakna piak nadingun zong CDM thautawi pawlte tungah ZPCC ZRA EC pawlpi ten thu pia lai uh hi. Pu Moses Kim Tuang pen ZRA EC galkap khat ahih lian loh hangin Kawlgam bup Spring Revolution hun sunga kipan upna buluh kumpi a zung pan a kilongkhiat zawh nading Zogam Charter siksanin Zogam phuh zawh nadingin ma a pang ZPCC pawl makai panmun len khat ahi hi. Tua banah Pu Moses Kim Tuang in ama nuntakna tawh a lei Zogam thu tangkona le Zogam Charter a tangtun theih nadingin ZPCC ZRA EC pawlpi in thuneihna le dinmun, panmun le thahatna tawh kituakin ma kipang dinga gam thu tawh kisai ahi zongin, gamvai tawh kisai ahi zongin, a mun a mual, kim le paam dinmun tawh kituakin thu kivaihawm ding hi ci-in pulak khiatna nei lai uh hi. ZPCC ZRA EC pawlpi in Zogam thu tangkona, Zogam Charter sunga a kikhung gimna le thubul phuhpite a tangtun theih nadingin Zogam maban kalsuanna a khaktan kumpi khatpeuh, thautawi kipawlna khatpeuh, namdang kipawlna khatpeuh om le Zomite minam galin kiciamteh dinga kim le paam dinmun tawh kituakin thu tawh ahi zongin, galvai tawh ahi zongin, mipi tha tawh ahi zongin kido ding hi ci-in Zomi Political Coordination Committee le Zomi Revolutionary Army nisuahna lam galkap zumpi ten zani February kha ni 6 ni-in thu pulak khiatna nei uh hi. Hih pen zania Zomi a ka piang, Zomi a ka nungta, Zomi a ka sing makaite i thusuahna hi tawh in, Pu Kim Tuang thu dan hi le kilawm in, bangbang hi zong ka gen nopna a man a hente pen namdang hi lo ding cih kei mimal ngaihsutna hi a, tanglai pu i paten ngal a man leh Sawmsial Lian le Senpu Von tawh khuamual ah hanzai sa e maw. A man a henten la pasal kisam mah ngalman saman kisa ing. Ahi zong minam dang hi het lo u le nau khat cih Kim Tuang tungtawna la ka phuah khat sa tong ei. Guai aw ka cih ciangin ah, a man a hente namdang hi lo ving ka cih nopna maw. Guai aw lalman na kisak le pianpih lai zom daidam nuai a, sambang zal sak lei hi ci. Singin lala man le Sawmsial Lian le Senpu Von tawh khuamual a hanzai sa e. Sa leh tong ei. Guai aw lalman na kisak le pianpih lai zom daidam nuai a, sambang zal sak lei hi ci. Singin lala man le Sawmsial Lian le Senpu Von tawh khuamual a hanzai sa e. Mailamah Zomite hih bang thu om nawn loh nangin makai khat le khat thu kituakin kikumkhawmin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Pu Moses Kim Tawng tawh kisai Zomi Political Coordination Committee, ZPCC ten thupulak khiatna nei. A beisa kum 2021 kum November kha 29 ni-in Kalaymyo pan Tedim lam zuan a Zomi Charter thupute a puato Pu Moses Kim Tawng pen lam kawmkal a om Taigen khua pan kiman hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat khit zawh tun kha nih bang cing ta a, tuma ni 6 ciangah Pu Moses Kim Tawng pen kua kipawlnate mat si maw hing maw cih zong kithei lo hi. Zani February kha ni 6 ni-in Zomi Political Coordination Committee ten Pu Moses Kim Tawng tawh kisai thupulakna uah Pu Moses Kim Tawng pen CDM thautawi pawlten suamlum ci uh a, amau thupulakna sungah zong Pu Moses Kim Tawng a kimat nitakin CDM makai khat in Pu Moses Kim Tawng innkuanpihte kiangah phone tawh hopih uh a, Kim Tawng na man phot ung, thudot nop nei ka hih manun a man ka hi uh hi. Ko CDM hi ung ci-in thu ko ci uh hi. Pu Moses Kim Tawng a kimat ni-in CDM pawlah makai khat ahi Lian Bawi in Pu Moses Kim Tawng a kimat ni le a kimatna munah CDM te bek dom lo CNA pawl le PDF Zoland te zong khialin Taigen khuanai ah duty uh hi ci-in ZRA EC galkap mang khat tungah phone tawh hopih ci hi. ZPCC te thupulakna sungah ahih leh Pu Moses Kim Tawng pen Kalaymyo pan Tedim lam zuanin a pai laitak Taigen khua pan Civil Defense Militia CDM kici thautawiten man uh hi. Tua bang a matna uh pan suamlum uh ahih manun Zomi Political Coordination Committee le Zomi Revolutionary Army nisuahna lam galkap zum ZPCC le ZRA EC pawlpi in a suamlum CDM thautawi pawlte tungah nakpi takin kimawhsakin lungkim lohna thu kipia ci-in thupulakna neikhia uh hi. CDM thautawi pawl in Taigen khua sungah amau tawlgakna inn sungah a bawlsiatna hangun Pu Kim Tawng thuaklahnate, taunate pen PDF Zoland pawlte tawlngakna innbuk sung nangawn pan kiza in simmawhnate a thuak zawh nawn lo a tawpkhakna ah husang zo nawn loin hong nusia cih thu PDF Zoland kipawlna lut khat in ZRA EC te tungah gen ci-in zong ZPCC te thusuahna sungah kihel lai hi. Tua banah Pu Moses Kim Tuang a suamlum CDM thautawi pawl tungah Zogam le Zomi min tawh thuman taka thukhenna bawl ding le CDM thautawi pawl lam panin ZRA EC galkapte tawh kisai zuau thu genkhiatnate, phuaktawm thute, media tuamtuamte pan suaksak nawn lo ding thu kipia a, Tua kipan Zo thu a phuahtawm lai uh leh a kilawm bangin thu kikhen ding ci-in ZPCC te thu pulak khiatna sungah kihel lai hi. ZPCC ZRA EC ten February kha ni 6 ni pen Pu Kim Tuang kum 40 cin ni ahih manin tua ni lapa a luanghawm paihna mun theihsakna piak nadingun zong CDM thautawi pawlte tungah ZPCC ZRA EC pawlpi ten thu pia lai uh hi. Pu Moses Kim Tuang pen ZRA EC galkap khat ahih lian loh hangin Kawlgam bup Spring Revolution hun sunga kipan upna buluh kumpi a zung pan a kilongkhiat zawh nading Zogam Charter siksanin Zogam phuh zawh nadingin ma a pang ZPCC pawl makai panmun len khat ahi hi. Tua banah Pu Moses Kim Tuang in ama nuntakna tawh a lei Zogam thu tangkona le Zogam Charter a tangtun theih nadingin ZPCC ZRA EC pawlpi in thuneihna le dinmun, panmun le thahatna tawh kituakin ma kipang dinga gam thu tawh kisai ahi zongin, gamvai tawh kisai ahi zongin, a mun a mual, kim le paam dinmun tawh kituakin thu kivaihawm ding hi ci-in pulak khiatna nei lai uh hi. ZPCC ZRA EC pawlpi in Zogam thu tangkona, Zogam Charter sunga a kikhung gimna le thubul phuhpite a tangtun theih nadingin Zogam maban kalsuanna a khaktan kumpi khatpeuh, thau tawh kipawlna khatpeuh, namdang kipawlna khatpeuh om leh Zomite minam galin kiciamteh dinga, kim le paam dinmun tawh kituakin thu tawh ahi zongin, galvai tawh ahi zongin, mipi tha tawh ahi zongin kido ding hi ci-in Zomi Political Coordination Committee le Zomi Revolutionary Army nisuahna lam galkap zumpi ten zani February kha ni 6 ni-in thupulak khiatna nei uh hi. Tuibuah pawi masiah Pu Moses Kim Tuang thu a kitheih kei leh kumpite tung kiko ding. Pu Moses Kim Tuang pen Myanmar kumkhen pawi Tuibuah pawi ma ama thu le la a kitheih kei leh Guite beh kipawlin kumpite tungah kiko ding hi cih Guite makai Pu Kap Khen Pau in ama social media tung pan suaksak hi. A mu om khak zenzen le hehpihna tawh hong theisak unla, Tuibuah pawi masiah thu a kizak kei leh kumpite tungah kiko dinga, a kimatna kim tengah kizongsak ding ci hi. Pu Moses Kim Tuang pen a beisa kum 2021 November kha 29 ni-in Kalaymyo pan Tedim lamah Zogam thubu puak dinga a pai laitak Tagen khua pan kuaci a kithei lo thautawi kipawlna ten a mat uh ahi hi. Tun Pu Moses Kim Tuang thu bangmah kizak lo zawh kha li bang cing ta hi. Thuhilhna a lian 3, a neu 2 pan. Thuhilhna a lian 3, a neu 2 pan. Suah hun om a, sih hun om hi. Kah hun om a, Ci-in na henkol Thang Ta Zaw maw? Zolun RC Thang Zaw aw. Zolun RC tu banga suan Thang Van Phesak nang hi ci ei. Khang zong phualva pian kidang e. Banzal henkol na khaina aw. Siansiam tang bang na dam inla, na khan kumkhua sawt hen aw. Banzal henkol khau bang sut ding. Zomi vontawi sian munmun bang i thumthumna e. Tu laitak tungsian mang hi leng, ngal liam kim tuang henkol khau bang sut ve vang e, sut ve vang e aw. Sut ve vang e, sut ve vang e aw. Daidam i sau siang thuk bang lumsak ve vang e, lumsak ve vang e.